Tahu nggak sih cuy? Gajah adalah mamalia darat terbesar di dunia dan memiliki ingatan yang luar biasa. Kelelawar adalah satu-satunya mamalia yang benar-benar dapat terbang. Burung kolibri adalah burung terkecil di dunia dan satu-satunya burung yang dapat terbang mundur. Hewan dalam keluarga kucing, termasuk singa dan harimau, dapat tidur hingga 20 jam sehari. Katak beracun berwarna cerah adalah sinyal bagi predator untuk menjauh karena racunnya yang mematikan. Itulah fakta hewan.